Nungah chapang kum 20 vel khat hin anu thusei ana ngai pon, anu thusei ana ngai lou nikho a chun genthei hahsatna thi le hin kikah hin ahin toh tan ahile, akisih lheh jengin ahi. Hitia gentheina athoh chu itobang ham ivet nom uva, ihet nom uva le thusim hi ajon chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Movie kipat na hin, jan khang a gari khat kitol peh in akimu in, hiche gari hi police ho ahin, police ho chun jail na koi ding pasal khat chu apouvin, hiti chun jail in lang chu ajon uvin ahi. Police hon amat pau hi, amin hi Krupp ahin, Krupp a chun police teni koma chun, ahipoi ka eh soh behseh jenge, gari chu lampang nga ti ding, neh tha kache ding ahi, atin ahile. Police teni chun atahsan lhon pon hiti chun athusei ngai louvin, ache teitei uvin ahile. Train line aphoh uva chun train ahung toh kitoh chet in, hiti chun train che chai chu angah tauvin, akinga tauvin ahi. Hitia akingah lai tah chun gari khat ahung kitol in, police ho gari chu ahin tat in ahile. Amaho jong chu apeh dah in achu jeng tauvin, hiche chun numei khat le pasal khat in ahung potdoh lhon in hiche teni chun Krupp chu ahung pui lhon tan ahi. Krupp jong chu police teni chung chun alung ahang lheh in hiti chun police teni thisan naisan adim jeng lhon vang chun voh kitin avoh in athat paipai tan ahi. Asopipan jong police teni sakhao a kon chu sum akilah in adalha tauvin ahi. Hichen scene ahung kikhel in Mari kiti nungah melhoi tah khat hi ahung kimu in, hiche nu hi anu apa toh hin acheng khom uvin hiti hin kitoh tah hin aum uvin ahi. Mari apa hi John ahin, ama hi doctor khat ahin, doctor ahi jeh hin in in aum behseh pon, hiche jeh chun hiche nikho chun aji acha toh kisuhala potdoh ding hi ati uvin ahi. Amaho jong gari chun akitol tol uvin ahile, ache got nau in mun chu agalhung tauvin, hiche lai in mun chu agimnei lheh jengin, gamla a changseh a in um chu ahin. Hiti chun in alhun phat uvin, amahon jong poh poh u chu aladoh uvin insung chu choilut uvin akichol tauvin ahi. Mari hin upa khat anei in, a upa hi kum masa lang chun ana thi tan. A upa thi a kon chun, anu le apa chun a upa chu angai lhon in, hiti chun hinkho nomlou tah in hinkho hi amang amang jeng lhon in ahi. Mari in jong a upa chu angai jing nalai jin amil thei pon. Hiche chun aman jong a upan adam laiya ana peh khi chu akilah in akioh in, nikhat hi anu koma chun, ahipoi he nu, gari kipui inge kating, kaloi ho koma kisuhala kache ding ham, tin asei tan ahile, anu chun ajah dah in ahinla apa chun sum hi apeh in, nahung vah ding atin asol tan ahi. Hitia apan asol chu anu chu alunggel anom thimthim pon, ahinla Mari chu akipah lheh jengin, atha anom lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou hin aman jong gari akimat in, aloinu umna lang mun chu ajon tan ahile, aloinu hin store mun khat hin na atongin, hiti chun aloinu toh akimuto lhon in, aloinu toh aplan gon lhon, ipi bol ding ham, kisuhala che ding ham ti chu asei khom lhon in ahile, hitia akihou lhon chu pasal khat asunga thil cho dinga um pasal pa chun aja lhih in ahi. Hiche pa min hi Justin ahin. Justin jong chun amani kihou lhi chu angai jou a chun akom lhon in ache in, dumchep hi agathum tan ahile, Mari aloinu chun alim aven ahile, chapang asa behseh jengin, aum hih e atipeh in ahile, Justin chun, aum lou ahile ken in in thil dang kanei e, kapeh ding ham, atin ahile, Mari aloinu chun henge atin, hiti chun Justin in jong a room langa pui ding atin, ani lhon a chun gari ana tou lhon in ache lhon tan ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, Justin umna in mun chu agalhung tauvin, in mun alhun uva chun Justin le Mari aloinu chu insunga alut lhon in, phat chomkhat jouvin jong ahung doh mong mong lhon tapon ahile, Mari chun angah lel behseh jeng tan hiti chun insung chun agalut in ahile, lupna chung chun ana kitung lhon in, ju ana don lhon in, dum ana chep khu thet lhon in ahi. Mari in jong hiche amu phat na chun aloinu koma chun, ipi nabol nam, hungin che tahite, tin akouvin ahile, aloinu chun Mari chu ahin kile kouvin, Mari vang chu ada in ahinla, aloinu akou teitei jing phat chun ama jong akom lhon chun agakitung hiti chun amani bol bol chu agabol tan ahi. Hitia atou pet chun Mari anu chun phone ahin bol tan. Mari chun aga lan ahile anu chun, iti teng nahung ding ham, hoiya naum ham, atin ahile, Mari in jong ajou jou asei tan. Tujan hi kaloi ho na kahung kicholdo ding, kahung geh ding ahitai e, kahung lou tai e, atin ahile, anu chu alunggel nommo lheh jengin anu chun, tujan teng le hui le go kitho ding ahin, hung lou lou in, atin ahile, Mari in kahung lou ding ahi, atin a call chu athapeh tan ahi. Hiche jou chun Mari in jong Justin koma chun, nanu napa na insung mite hoiya um ahitam, tin adongin ahile, Justin in jong kanu athitai, kanun eidalha tai tin aseijin, chutilouva asam ho bah mah thethu jing jeh chun amani jong chun Justin chu semhoi ding ati lhonin, avon ho pou asuhtoh peh lhonin, ti asam ho pou chu achul lele peh lhonin, hitichun deibol tah in abol lhonin ahi. Hitia aum pet uva chun movie hung kipat a, Krupp le asopipa le adongmanu chu hiche insung chun ahung lut uvin, Krupp chun Justin koma chun, ipi nabol ham, kanung nung uva police hon eidel lele uva nang hiche laiya numei ho toh nomtah a naum atin, vo kitin avoh in, aven ahile, numei ho toh ipi nabol ham atin, numei teni jong chu aven ahile, hiche teni ipi kilo dem tin agel tan ahi. Alangkhat a Mari le aloinu jong chun Krupp amu lhon a chun akicha lheh jeng lhonin, amaho loi koma chun, hipoi, hilai kon neilhadoh uvin, koimacha koma imacha kaseidoh lou ding ahi tin akap dehdeh in asei lhonin, ahinlah Krupp chun, hiche teni kilhadoh hen lang hile, eiseidoh diu tengle police hon eihung mat teitei diu ti agel jeh chun, alhadoh nom pouvin hitin asopipa koma chun, numei khat nu chu tuh in atin atuhsah tan ahi. Hichepa jong chun Mari aloinu chu chemcha avetsah in, asukicha in ahile, Mari in jong Justin koma chun, neihuhdoh lhonin atin, Justin chun ahuhdoh nomin hijongle, Krupp tholoi akichat jeh chun imacha asei thei tapon, numei teni chu thanga ohdel ahi lhon tai. Hitia Krupp asopipan Mari aloinu atuh pet laitah chun, aloinu chu ahung kitomin, toilet sunga chun ajamlut in, kot akikam khumin, aphone aladoh in police ho kou ding, phone bol ding atin ahile, network hi ana um tapon ahi. Network umlou phat chun toilet sunga kot neocha aum a kon chun apengin, neihuhdoh uvin atin ahinlah, koimachan aja tapon ahi. Hitia aum pet na chun Krupp asopipan jong toilet kot chu akhen hongin asung alut in, Mari aloinu chu amanin aphone jong chu aseset peh in, apam lang chun ahin puidoh kit tan ahi. Krupp asopipan jong Mari phone jong chu alah peh in, asuhset peh in, hicheu chun amahon jong gari in atousah in, hitichun Justin puma chun gamlah lang jon a hin ahin pui tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, Mari in jong anu sei ana ngailou dan chu ahin geldoh tan, hitilouva anu le apa chu soloi hin eipui mong henle iti ding ham tin lung agel in, hitichun gari a kona kichop lha a jam ding hi ahin tin, gari kot chu ahongin akiphot lha got tan ahile, Krupp asopipa chun atuh in, hitichun akitom lele in ahile, gari chu ahung accident tan ahi. Agari u jong gamlah lang hi agei jengin, akingah ngah chun Mari in jong jamdoh ding atin, hitichun ahung jamdoh got tan ahile, Krupp chun Mari chu ahin man man tan, atuh khu akhet peh in ahile, Mari jong chu tol chun alhu tan ahi. Alangkhat a Krupp asopipa jong apam lang chun ahung potdoh in, gari glass a chun akiven ahile, anahkui akisuhkhahna thisan mat deh deh chu ahin mu tan. Anahkui kisuhkhahna ahin mu phat chun ama jong alung ahang behseh jengin, alunghanna chu numei teni chungin abung lheh in, numei teni chu voh kit in avo tan ahi. Krupp adongmanu jong chu gari sunga kon ahung potdoh in, numei teni chung chun alung ahang behseh jengin avo kit tan ahi. Mari tenin jong Justin koma chun neikithopi lhonin atin ahinlah, Justin in hiche loi kichat jeh chun imacha abol ngam pon, hitichun athoh lhon chu ave tho jengin ahi. Numei teni jong chun hiche loi koma jamdoh ding ati lhonin, hitichun ahung kitom lhonin ajam lhon tan ahile, Mari aloinu chu ajam manin, Mari vang chu Krupp in aman man tan ahi. Krupp asopipa le adongmanu jong chun Mari loinu chu adel lhonin mat ding ati lhonin, ahinlah Mari loinu chu adel pha mong mong lhon pon. Mari aloinu jong chu ajam jam in ahile, factory mun khat hi aga pha tan. Hiche factory amu phat chun ama jong apengin mi akithopi ding asamin ahinlah, hiche langa na atoh jeh uva chun anatoh gin u chu ahat val jeh chun, Mari aloinu apen gin, apao gin ho chu aja tapouvin, koimachan ahin donbut tapon ahi. Hiti ahi phat chun ama jong amun chan chu lhai lhung jeng ding atin alhai kit got tan ahile, Krupp adongmanu chun ahin tuh kha tan. Hitichun Mari aloinu jong ahung kitomin ajam kit tan ahile, akhel langa chun Krupp asopipa chu ana umin ahin ting tan ahi. Hiche lai muna chun Krupp asopipa chun pistol a Mari aloinu chu kaplih paipai jeng ding atin ahile, Krupp adongmanu chun ajah da in, ipi hile Krupp kom puilhung angai e atin, avon chu abokeh peh in, akhut anung kile in akanpeh in ahin pui lhon tan ahi. Amaho jong Krupp kom aga lhun uva chun, Krupp in Justin koma chun, numei teni hoijoh hi nadei ham, hoijoh hi kichenpi ding nati ham, tin aseijin. Justin chun adonbut pon ahile, Mari aloinu chun Krupp chu ahin house tan ahile, Krupp asopipa chu alung ahangin hitichun Mari aloinu chu atuin Krupp in chemcha hin asunlih tauvin ahi. Mari aloinu athi jou chun Mari jong alung ahang behseh jengin jammang jeng ding atin ahile, Krupp chun atuh man kit in hitichun voh kitin avoh in kichepna changin anei jengin ahi. Phat chomkhat jou chun Mari in jong aloinu chu aven ahile athi ana hitan. Hitia aloinu athi a amu phat chun alung ana lheh jengin Krupp chun Mari in aki-okhi chu alalhah in Justin kom lang chun asep phei tan ahi. Mari jong alupna muna kon chun olchachan ahung thouvin song khat hi akichoi in, hitichun Krupp akigin lou pettah chun amai chu akhetpeh in hiche lai muna kon chun ahung jam tan ahi. Krupp tholoi in jong Mari chu tha paipai ding atiuvin, pistol chun adoi uvin akap uvin ahinlah akap khapouvin, akap khah lou phat uva chun amahon jong anung nung a chun Mari chu atel pehpeh tauvin ahi. Mari jong ajam jam in ahile, agal langa agi asau chu ahin mutan. Hiche agi asau phahna ding chun vadung khat hi aumin, vadung chu ajap phei tan ahi. Krupp tholoi in jong vadung pang ahin phah uva chun Mari vadung ajap peh chu ahin mu tauvin, hiti phat chun amahon jong pistol adoi uvin akap kap jing tauvin ahile ajona chun Mari chu ahin kap kha tauvin, twi lah chun Mari chu akilet den tan ahi. Hiche pet na chun go jong ajuh in, go ajuh jeh chun amahon jong jo tengle hung thi tante atiuvin, dalhah ding atiuvin, gari mun lang jot ding atiuvin ahile, agari ase hi chu ahin kigeldoh tauvin, hiche phat chun ave le leuvin ahile, in khat hi ahin mu tauvin ahi. In khat amu phat u chun hiche na che ding atiuvin, ache tauvin. In mun galhun uva chun kot aga kiuvin ahile, koidang ana hilou, Mari anu le apa chu ana hi lhon tan. Amanin jong kot ahonpeh lhonin ahile, Krupp le asopipa le adongmanu le Justin hi ana hi tauvin. Amanin jong ahe lhon pon, alung lhon dong lheh jeng lhonin, ave lhonin ahile thisan ho jong amat sau sau jeng lhonin, Krupp tholoi chun, ahipoi, gari ka accident uvin kakisukha uve, go juh toh ahile, tujan hiche laiya kakicholdo thei ding ham, nei kicholdo sah thei ding ham atiuvin ahile, Mari anu le apa jong chun mi phalou ahiu chu ahepha pouvin, hitichun ngailutna neitah in insunga chun akoulut tan ahi. Mari apa hi doctor khat ahin, doctor ahi jeh chun Krupp asopipan anahkoi akisuhkhahna chu ajenpeh in, hitichun lou ho hi anutoh peh in, alangkhat a anu ajinu chun hiche holoi don ding coffee hi agahalpeh in ahi. Krupp in jong John koma chun, ahipoi, nagari u neimansah diu ham, keiho gari asetai atin ahile, John chun, kachanu in ahin kitoldoh e atipeh in ahile, Krupp in, ahi ahile gari hiche lai muna kona kou theilou ham atin ahile, John chun, hibang go hatna ipi gari hung hinte, hitia nache sang uva chun ka guest house in nangho tujan hi kicholdo tauvin atipeh tan ahi. Amahon jong coffee adon uvin, adon chai uva chun Justin in akhon chu kitchen langa gakoi ding atin ache tan ahile, kitchen langa chun Mari lim chu ahin mutan. Phaten ave chechen in ahile, Mari hichenu chu ana hitan ahi. Hiti phat chun ama jong toilet sunga achen, toilet sunga chun kot akikam khumin akapin, alunggel a chun, hiche lai hi Mari te in hijeh hi o, hiche teni numei teni chu hiche lai mun jong nakipui da hen lang le, tuni nikho hitobang toh lhon ponte tin lhasettah chun akap tan ahi. Justin akigel in, Mari pa koma sei ding atin ahinlah, kisei kit hen lang hile, kei jong eitha tha ding ahi atin, seidoh talou chun hitin apam lang apotdoh in, table chunga chun Mari khi ki-o chu agakoi in, hitichun guest house langa gih ding kicholdo ding chun ache tauvin ahi. Hichea chun John le ajinu in jong agathah in ahi. Amani jicha jong in ahung kile kit lhonin, kicholdo paipai ding ati lhon tan ahile, apam lang in thil gin ahin jo lhon tan, agadel phei lhonin avei lhonin ahile, achanu lhon Mari chu ana hitan ahi. Hitia achanu lhon akisuhkhah amu lhon chun, anu jong chu akicha lheh jengin, agana thei bangin apa chun ahin pomlut in, insunga chun alupsah in hitichun meithal a kikap khahna maha chu ajenpeh tan ahi. Mari anu jong alunggimna kikah chun, kitchen langa thil la dingin achen, alhai loi chel tan ahile, achanu in aki-o khi chu table chunga hin ahin mu tan ahi. Hiche amu phat chun, jo a hung ho chun kachanu hi hiti hi ahin so u hinte tin agelin, alungnat chu toh akapin, ajipa koma achen, ajipa koma chun, jo a hung ho chun chanu lhon hi hiti hi aso lhon ahi tin, lhisoh puma chun aseijin ahile, ajipa jong chu alung ahang lheh jengin, ajipa chun hiche loi chu gatha jeng ding chu alunggel in aumin, hijongle achanu lhon anat alel val jeng jeh chun, lou in apui ngai ding ahin. Hijongle gari achanu hon ana pui mang, ana tol mang ahitah jeh chun, in a chun gari jong aum tapon, chena ding, potdohna ding imacha aum tapon ahi. John in jong kachanu hiche laiya kona kapuidoh masang hin, hiche holoi kithat masa hen atin, ajicha hon chun manchah ahi, ahol hon tan ahi. Alangkhat a Krupp le domonu jong a imu hon in, a imut nop hon laitah chun, Justin in Krupp pistol chu alahpeh in hiti chun akichoi tan ahi. Alangkhat a Krupp asopipa chu John te in chun ahung lut in, hiti chun John ajinu in kitchen a chemcha ahol laitah chun anung lang chun Krupp asopipa chu ahung tan ahile, John ajinu chun Krupp sopipa amu phat na chun ju hi asunpeh in ju chu ape tan ahile, Krupp asopipa chun ju adon in, chulai room a kon chun ahung potdoh kit tan ahile, mun khat a Mari ana kijam chu ahin mu tan. Hiche amu phat chun alung adong lheh jeng in, hiche beh don tah chun Mari anu in jong ju hai ahin kichoi in, Krupp asopipa luchang tah chu akhetpeh tan ahile, a-i alou pon, akile hei in, Mari anu chu tha ding atin adel tan ahile, Mari anu jong kitchen lang chun ajam in, chemcha chu adopeh tan ahile, a-oi chu asut khahpeh tan. Ahinlah, Krupp asopipa chu a-olmo deh pon hiti chun, Mari anu chu ahung jam kit tan ahile, Krupp asopipan jong ahin del in, voh ding ati laitah hin, John chu ahung phei in, John chun Krupp asopipa chu atu in, twi lah hin alu hon chu adeh hon in, a-engbol hon in, ajo jona chun, seh him thet khat ahin, aluchang tah, alhoh don tah hi atuhpeh hon tan ahile, alhoh jong ajah jeng tan hiche chun, Krupp asopipa chu athi tan ahi. John in jong Krupp asopipa atha jou chun, manchah akichoi hon in hiti chun, guest house lang chu ajon hon tan. Krupp tholoi tha ding atin, room chu agalut hon tan le, room sunga chun Justin in Krupp pistol ana kichoi a ana tou chu amu tan. Hiche phat chun Justin in jong pistol chu John chu apen, John in jong Krupp teni dongma chang ana tha ding atin, pistol chu aga kau tan ahile, hitia lut abol laitah chun, Krupp adongmanu chu ahung khang tan. Ahung khah khah chun aman jong akap pai in ahile, Krupp adongmanu chu ahung khang tan. Akap pai jeng in ahile, Krupp adongmanu chu ahiu kha tan ahi. Hitia John in meithal akap a chun, Krupp jong chu ahung khang pai in aven ahile, John tholoi amu phat chun aman jong lukhap chu alah in, John chu asekhum in, kihinsona ding chun window a kon chun akichom lha tan ahi. Alangkhat a Krupp adongmanu jong kichat val jeh chun bathroom chun alhailut in akisel in ahile, John chun bathroom chu alho hong in hitin voh kit in avoh in ahile, John ajinu chun pistol chu ahin kilah in hiti chun Krupp adongmanu chu akaplih tan, hiche chun athat hon tan ahi. Krupp jong anoi lang gei a chun in khat lang chun alut in ahile, insunga asopipa thilong chu agamu tan. Hiche amu phat chun angol abang jeng tan, alung ahang lheh jeng in, John teni tha teitei ding ati tan ahi. Insunga chun Mari chu agamudoh pon ahi, ajeh chu John le ajinu chun Mari chu twi lah a kitolna kong a khat jong ana nei u ahin, hiche muna chu ana thahdoh hon ahitai. Phat chomkhat jou ahin, John jong hiche lai in mun chu ahung tan ahile, Krupp in jong John koma chun, nakingapchat na hile chunglang in hung in tin akou tan ahile, John jong chu inchung lang hin agache toto tan ahile, mun khat a chun Krupp chun ana chang in hiti chun ahung kidel hon tan ahi. Amani jong akidel, akidel hon in ahile, John chun Krupp chu ahin lel tan. Hitia alel phat na chun Krupp in jong John koma chun, nachanu jong kichep changa kanei jeng e tin anop nop chu aseilha jeng in ahile, John chu alung ahang lheh jeng in, hijongle Krupp chu ajo lou hel ahi jeh chun, Krupp chun John chu alol in aman in, hiti chun toni asep lheh in, tha pai pai ding atin ahile, anung langa kon chun mi khat hin pistol in ahin doi tan. Hichu Justin ana hi tan. Krupp in jong Justin koma chun pistol chu athum in ahile, Justin chun a-it tan, akap tan ahile, aging tapon ahi. Ajeh chu meichang ana bei ahitai. Hiche phat chun Krupp jong alunghang in Justin chu aman in tha ding ati tan ahile, hiche pet don tah chun John ajinu ahung lhailut in, John jong ahung dingdoh in, Krupp chu voh kit in avoh hon tan ahile, khohelou ahin aum tan ahi. Phat ache chen ahile jing nikho hi ahung hi tan. Jingkah ahung hi phat na hin, hui le go jong athip tan. Hiche phat chun Justin le Mari le anu chu kong in akitung uvin hiti chun lou in lang che ding hin apotdoh tauvin ahi. Alangkhat a Krupp jong ahung lim kit tan. Ahung lim ahin akoma chun John hi ana um tan ahi. Krupp in jong John koma chun, i kati ahile kacha thei lou hitam tin asei tan ahile, John in lou kakap khum nahi e atin hiti chun a-eng a-eng in abol in, achanu phu chu ala in athat tan ahi. Alangkhat a achanu Mari jong ahung ol tan. A-ol a hin in lang ahung kile tan, ahinla phat masa a athoh gentheina le agimna jouse chu mil theilouvin ageldoh jingin, hinkho genthei tah in amang tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Tuni ithusim uva Mari hin anu thusei ana ngai henlang le tabang ana toh lou ding ahin, ahinla anu thusei angailou jeh chun hitobang genthei le hahsatna hi ana toh in ahi. Hiche jeh chun inu ipa teu thusei hi ijo chan uva ingai ding uvin ikitem uve. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kitah kahsen ana nga jing u hite. Thusim akichai tai.